Mayam kurumjari adom nambiyang biri basi PK channel POTHAMINASI KHANGMINASI channel sin nga sisu anoba topic amaga iroina na adom taram noksari amadi ikokno kurumjari ngasi puduna laksari ba topic asi mayamna hangbirakpa topic singe manung dagi khangatsare haraga hakchang songbagi fal asi thagat piru haiduna mayamna comment pibirakhiba amadi SMS ta haibirakhiba mayam adugi yengjaraga ngasi asi lawkhatsabani kudol tamjage Hakchang songbasina tongan tongan fol kaya ma piribasi kari kari fol pibage habadu khangminasi kudol tamjage miyeng taminasi Ako papay pikasan and subscribe the video please Akoina ahanbada khangminaba tangai phadribasi tongan tongan ba nupa amadi nupigi hakchanggi kaya singda songbasi sorakna nipagina yet thangmada aduga nupigina oi thangba sarukta songbadi afaba fol lei haiduna thambirami aduna tongan tongan hakchanggi kaya singsida hakchangda akoina songbagi fol asi kari kari leibagi haido thamjage ahanbada kokta songlagadi aso asang afawbana singna ikai khumnaba pi haiduna akang ai singna habirami Ani subada laibakta songaga lan thum asa thak fangi hai amaduga toru thabak padimaksu mangol oi hai pisumda songabadi nungsinaba marup mapang unai aduga yet thangba mithak ta songlagana lan thum fangi marup mapang unai yet thangba mitha da songabadi awa ana fangi oi thangba mit songlagadi lan thum mangi aduga khatna sainabasu ningthaudagi akiba fangi habidi asawa sangsingdagi akiba fangi haibani mathangda oi thangba mithak songlabadi lantum oiza oitak fangi aduga mit mayai songlabadi asi ana aso opan nangi naton songlabadi asi ana nangi aduga yet thangba naton songlabadi ana ayek nangi asumna oi thangba naton songlabadi asi ana gi pau tagani jinban songlagadi khanghaudana ana ayek togali lei songlabadi atum ahau sai aduga potsai fangi ngau songlagadi khatnaba nangi aduga potsai di fangi yet tangbana na sida hadi yet tangbana kong songlagadi mahai bidya amasung nupi amasung jiba pana fangi oi tangba na songlabadi kok ngauba naba nangi aduga na animak songlabadi lanthum fangi loinana ye thangba lengban songlagadi ekoina sanalupa apan arang fangi haidana thambirami ngase ina thamjariba singasi akangai singna haibiramba ibiramba sing adudagi lakutsabani thodo hendongna hiramsigi matangdadi aigi oiba motudi kahaina khanadagi khangjaba leijadi adubo khangminasi haibagi damak miyamda kudol tamjabani masina kadai puk chumba or lanba haibadadi isa isada hakchanggi kaya singja songaba kanda adumak chummi or lali du isa isada thengnaminasi haibu wakhan sida thamjage makha chathajarake oi thangba lengbal songabadi oi thangba lengbal songagadi pochai khara fangi aduga lengbal animak songabadi fatte kokta thangna singbana sokalli khawri songlagadi laihau natragana khong hamana singba tawi thabak songlagadi hakchanggi mapam punamakta nai maidi pai tawruba thabakta maidi pakani aduga khomda songlabadi lantum oija oitak fangi nangal songlabadi lengba thinba tawgani maithiba sunangi pambom songlabadi marukki mateng fangi yet thangba khut songlabadi pangal hapi aduga oi thangba khut songlabadi khatna chainaba nangi puk songlabadi masa masu fangba laibak faba oi khoidau songlabadi phattaba mangmangi leifam thadoi aduga khwang songlabadi pukta anaba fangi phaibom songlabadi afaba thauram pangthoi adubo phattaba paudi tagani asumna mathang sathajarakuna khuda songlabadi afaba pau taba yeknaba sanaba oigani khudon songlabadi afaba sinjak saba fangani aduga thun songlabadi kokta thangna singbana soi fatte loinana aroibada amang thongda songlabadi
ꯈꯠꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯆꯠꯄ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯠꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥꯠꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯕꯒꯤ ꯐꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯖꯅꯔꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯐꯥꯎ ꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯔ ꯂꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯒꯦ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯁꯤ